I damkim tek hiam uh le, leitung bup a ka Zo mipihte. Tulaitak Facebook en suk leng, thupha ngah minam vive tawh, U Lengtong Pauno tawh ka la uh kibuaipih peuhmah in, a thei lo teng mah la comment a buai cih tak buai in. Hih tawh kisai lawmten ngetna tam lua in ken bel heh dih hi leng 2018 peka amah a mi minthangsa khat a min dai gawp dih cih tawh i it mahmah tawh kikhuala hi cia kikoih cip hin. Tun lawmten a sumzon follow deih man tuamtuam tawh i tam ahi lo lo in hong hih hi in, hong hih hi in, hong kilawn kha gawp suak in, lungbang nuam kei kik liangin a phamsa U Pauno bang leh phawk peuhmah ngei. I tawh kisai pen U Pauno tawh ko kitheihna bel 2007 khawng pek pana unau banga kizui khin hi ung in, khuasung khawng a zawl leng cih khawng, Tuithang khawng khuasung khawng a nangawn a zong vak khawm ung in, tute 2016 ah Malaysia kimu kik in, amah tulaitak na la sem zo nawn lo ahih cianga la dawng khat a phuah tawh, 300 khawng la tu khawng tawh nek a zong hing cih khawng ka kigen uh cianga, kei zong ka late hun khat nei mah a, mawtaw hong phuahsak lecin, puahsak lecin hi lo dia kici. Tu tawh amah hong pai in ka inn bang uh amah zan nih zan thum nangawn a hong giak pahpah in, ka omna uh ah ka inn uh ci se nin, inn samna maw. Tu hin ka late a et cianga dawng 12 ka et uh cianga puahtak mah ei hih. Hihte na late hoih sa mai ngei, kei zong puahtak mah ei hong cih cianga, dawng khat 100 tang la ning a cih pen, dawng 12 ah 100 tang lak sawm pen, dawng 12 ah 1100 ringgit, 1100 pia ing in, 1100 ngen in. Tute phone lah a hoih zong nei lo ta lai ahih cianga, A7 maw leh khat hi ve aw, tute khat ka piak leh. A tu 1100 tawh a ciah cianga, amah zaw a datsi tam thun pian hi dih ven. Lampi a gep tungah ahi tam bang ahi tam ka sum teng le ka phone nangawn mang ci lailai in. Lungbang a nuam het lo hi tu hun lai lema ko baw. Tu sungah thupha ngah minam zong a pa hin. A tu teng tawh kizom toto in, kei lah Seattle City Mall pek hin, a tu laitaka gep cih nangawn zong a tam nai lo hin. A um nai lo hi zaw. In taxi vive ahi cianga Seattle City Mall pan tua music hong tumsak siagin mang umna Pudu Plaza pen nai khat bang kipai mawk ahih cianga, ei nasep tawh kipai man loin U Pauno mah samin a la music bawl dih ne ngai zonga ko ken a guitar tawh sa in a aw khum, tute aman a puahna diam leng puahsak cih dan tawh amah mah in zong tu khawnga hong bawlsak kaikai hinah kei bang ka zahtak mahmah hi. Thupha ngah minam zong keimah in a aw ka khumsa hin. U Pauno ka ngaihsak cianga man ip lah taksa hin um ing. Hih na la pen nang na sak sangin keiman sa lengin minthang zaw dih hi vaw. Cia ni khata li vei nga vei hong gen tak cianga aw, tu bang ahih leh sa pah lel le tei ve cia ka zi mah tawh kitukima ka na kipiak uh hin. 2016 sungah a awkhum khempeuh man gai khin. 17 Khuado pawi ah a kihawm kha hinah, tua hawm khak ni a man thupha ngah minam ung sa pah ni ngei ken a ziu pauh dinah kei sa khaih te ci. Tu ciang khat kung kan vat khatah ka video bawl lai zong vua, a video ama lasakna tungah lasa min pen a Lengtong Pauno mah hi henla, A phuak pen nang phuah ahih teh nang min mah a to cia mah tektek mang sawl hin. Video edit zong nap kei uh leh CK Khai naupa Khampu, Sia Khampu tawh om khop lai hin, Malaysia om lai hin a. A min pen Pau Kali ci-in, ko bel Sa Kali peuh ci zanzan ve ung in. Sa Kali peuh ci zanzan ve ung in, Pau Kali hin, Pau Kali in ama nget ditsak, ama i gelh tektek hi tute zong. Ka gelh ni nangawn vua zong Lengtong Pauno tawh, ama U Pauno tawh ko zong a kihoho hi uh. Tute um khawm ma zong ka kigen uh hin. A tukhawng tawh buai sawm lo ci pak ni. Tute Khuado ni-a 17 kuma Khuado ni-a khui ka hawm khak ni ua langsakin zong a man. A phuak zong gen dah lel ning. Ung gen dah lel ning in kei sak hi lel te ken hoih tang sa ziau ning ci amah mah in sa in. Tunin zong kei phuah hi zong ci ngam lo hi. Bang hiam cih leh amah kei um kaih cia maw. Ko gel tulai um khawm lai kai uh cianga zong gen ngam lo. Tute 18 kumte, tuni ung gen suak lai bil leng. Ung ciah tak cianga amah a inn vua ciah suak loin ko kiang ang bang phei keukeu in ah. Tuni ka lasak thupha ngah minam tawh sum i zah ngai ngei ci-in. A ip sung teng pan, a thung teng pan ung lakha nei nai. A nen a pek nga lai a banga. Ung lakha nei nai in, ka lawmnu mah i simsak hi 1700 le cih khawng khat ngai in, ka lai sai. Nang la, hi la tawh sum hi zang luak khawng na hih teh thupi taktak ei. Mailamah Pasian in ahi dana sum ngah toto nading hong siam hen la, hong zom toto, hong sa toto o cih zong lungkim taka ka piak hi. 18 kum pawl khawnga aman mundangah a na sak kik tak cianga kei phuah hi a na cih leuleu cianga kei zong bangmah a buai het lo hi mah hi veng. Lawmte mah in hong dong sung dong to messenger mah le zatang lut aih cianga U Pau no kiang mah va pai khekhe a kei zong, U Pau, hih pen i khui tunga la nang nang phuah min mah atin na ngaite cia nung sawl hia, nang tun nang phuah na ci zel kha na hih teh bang cih leng hoih dih hiam uh hih zingkhawngte min mukhial vak ka ci hi. Aman U Pau no in bel na na ci kha khial khong mah kai ve, a hang tun ken kei phuah hi ci khin khong kaih teh nang phuah ci kik leng zong i mipite in um nawn lo kha dih hi ve aw cih tawh kinuihsan a ciamnuih tawh zom suak a, ciamnuih gen suak a, tua a kilungkim hi ung. Tu bel bang phawksak hiam cih leh khanglui pau ei tam bel thei kangin en pute pute cia muang peuhmah i va zuihzuih leh khuanawl lamah paipin hih ziau a cih dan tawh kibang maw? A bang kihih ai tam bel ei zong thei kang, kei zakna zong tu ciang bek aih teh. Cih dan to bialbual teng hi. En bel ka la khempeuh ka album nihna ciang dongah zong ka puahsak tampi om lai-in malkhat bal nih bek hong laihsak zong ka lung a nuam ngaungau hi na. A lai lah mi banga phuak siam khol i hih loh tawh maw? Cih dan hi na, tua a mun khaite khawngin zong a tel loh liangte zong ka pa phuah zaza hi khua cih gamgamte khat veivei zong i khasiat hong suak pianin i Tedim tham in den mahmah mu lailai kaih cia tu pana a um zo lo ang gen kha kai ta ve. Mi tamin mu lo li nai uh cianga cih ta lung nuam lo. Ei a thutel nuam vive i hih cianga Zomite pen thuthei nuam deuhte i hih cianga a mipilte thupha ngah lo minam cin uh kiphuak la kiminthang lo zaw dih dan in. Tuhin Tedim tham i dena suanna bang a atna bel aman U Pau No in a album ka bawl ma pek khawng vua a at khawng hi le zong kilawm inah. Aman bel mundang khawng a na genna 17 kuma ka phuah hi peuh cin. Khangluiten zuau namtui ci hi ve a, zuau namtui zong aman tawm khat a na hih khial suakin 16 sung hi bek na ci leh kikaih ven cin maw, 16 sunga ko a la zong tuan khin ung in, aman 17 a na phuah hi. A lu, a thubel ama i lunglut ni khat a ciapteh khat zong i thei vak in. Hi thei le amah bang a nungta lai le i di hin. Kong gen sawm lo hi mah hi ven. Amah la nungta nawn lo ei cia en bang mai gen hang a um lo tengin no ung um lo di hi lel in. Thulang gen kisuak mawk in maw tun. A hang a thei sinsen, ka bawl a thei sinsen zong hon khat um in. An buk sung khawng mai bawl in hi tangthu hong pian khakna bel. A Zogam Zomi taktak zong a kingaihsun velval kawm hi mah napi na hang a taktak a nuai lut thalkiat um nawn lo di khawng ka cihna bang. Mali ka lut vua aulana kipai hin no a thei kha zong om vak uh ci a thei kha lo pawlkhat bang ki om vak in. Mawtaw neu dekdak sunga thai sung khawnga a nung khawnga mi guk khawng kikoih in ei bang. Keima gol lam pawla pa kha citciat lai kaih cia nuai nung pen khawnga ang kikoih in a kisi dekdek in. I taikhak tak cia i ci bang hika ton veng vang lianga kiding hin tuteng khawi ngaihsut cianga hin. A tawpna ung mai an nuam kitu in kap liang ding uh hi ka cihna khawng bang. An buk sung khawnga sikkeu tawi kawm khawnga ka bawl in ka lawmte bang nuih sansan. Hih bang la khawng bawl lecin mi a nuih zala lo diang ci ciu hi. A hang a bang lo teng tawh cinin U Pau No in a man hoih taka hong sa, lungkim taka a mal kilawm a sak lohna zong ung laihsak zong om in tu tawh deih taka ung sakte a kei sak sanga zong zaknop zaw suak. Kei sakna zong ama sakma kei sakna khawng zong am hin kei bang kei ate zong a koih kha khol lo hin ka lawm nun nana koih in YouTube ah. Cih dan to teng hi. Thu bel i theih kei le zong i theih loh bangin um in a mi kisuktuah kitot ngeingai zong a kul khol lo ahi lam phawksak maw? I muan pen zong muan na bang lo thei a cih zong tua panung musak. U Pau No bang bel amah la phuak a siam mahmah i cia a sak khempeuh ama phuah di kisa kha thei mah maw? A minthanpi la tampi tak zong ama phuah lo om hin a hang a khui tungah in leng a phuak zong la man gelh se lo mah ei ve. Amah bel a nute beh lam pana mipil in khangluite in mipil khat om le kua beh ei ta cih tawh ka naih cianga ka cihna hi. Bangbang ei zong kuamah tek na lungnuam vo. Online khua zong ung kitawngtawng nawn se dah unla. Hih thupha ngah minam citciat bel kei um kei leng tang khat mal khat zong piang lo dih hi cih. A Pasian mai ahi zong mipi mai ahi zong gen kha ngiat hi ngei. Lawmten zong ngaklah va kei na va sem dih ning ei. Na sem kei leng thadah tawh an kinek tuak kei in online khawng a lawmte dan khawngin mi video khat peuh tawh sum zon tawh a kivak zo pawl lai kang in ei. Cih dan teng hi ei le. A kitel diam o tua teng hi le.